Fy mywyd mewn teithio a gweithio dramor. Caroline Williams, Glwb Gwawr Clydau, Rhanbarth Penfro. Roeddwn i bob amser wedi bod â diddordeb mewn gwledydd a diwylliannau eraill. Roedd mam bob amser yn dweud fod fy ysfau deithio yn 14 oed, efallai chydig yn anarferol i ferch fferm a gafodd fagwraeth dawel yng Ngogledd Sir Benfro yn y 70au. Wedi achosi gan y symudiadau cyson pan dreuliodd oriau ar y tractor yn gweithio'r caeau pan oedd hi'n feichio gyda mi. Ar wahân i ymweliad a rifyn i gwrdd â fy nghyfaill sgrifennu, roedd rhaid i mi aros tan y brifysgol i sylweddoli fy angerdd i weld gwledydd eraill. Nid yw teithio i mi erioed wedi bod yn ymwneud â gweld a thicio golygfeydd, ac bod yn wych gweld, enghraifft y Taj Mahal yn India neu fynydd Sugarloaf yn Rio de Janeiro, yn hytrach mae'r diddordeb bob amser wedi bod i weld sut mae pobl eraill yn byw. Roedd ymweliad am 6 wythnos ag India gyda Helen, fy ffrind gorau yn ysgol Llandysul, ar ôl fy mlwyddyn gyntaf ym Mhrifysgol Warwick, yn debyg i epiffani, a'r ymdeimlad o ddicter at anghyfiawnder clodi llwyr a'r diffyg breintiau oedd i'w weld ym mhobman yn India. Roeddwn am weithiau yn y gwledydd clotaf. Doedd gen i ddim syniad ym mha rôl, nid oedd fy ngwradd mewn hanes a gwleidyddiaeth yn ymddangos yn ddefnyddiol iawn. Bu sy'n gweithio'n galed yn fy ail flwyddyn i ennill digon o arian ar gyfer taith y chwelyd ar fy mhen fy hun am 3 mis. Roedd y teimlad o ryddid a'r rhyfeddod o fod mewn diwylliant mor gwbl wahanol am diwylliant fy hun yn gwbl gyffrous. Ar ôl graddio, heb wybod pa gyfeiriad i'w gymryd, cymerai swydd o per yn Efrog Newydd, yn gofalu am 2 o blant bach. Yno dechreuais ymddiddori yn gwleidyddiaeth canolbarth America. Yn enwedig gwleidyddiaeth Nicaragua, ar ôl chwyldro tyngedfennol ym 1979. Gyda'i phoblogaeth Latino fawr, gallwn ddechrau dysgu ac ymarfer Sbaeneg a chynllunio taith unigol 3 mis yn teithio trwy wledydd canolbarth America. Tra roeddwn i yn Nicaragua yn gwirfoddoli gydag elusen iechyd dyngarol o'r Unol Daleithiau, cefais epiffani arall. Roeddwn am weithiau y maes iechyd mewn rhyw ffordd. 2 flynedd ar ôl hyfforddi a chymhwyso'n llawn fel nyrs, ffeindiais fy hun yn Llundain, yn dilyn cwrs diploma nyrsio trofannol yn Ysgol Hylendid Llundain, ac yna gwneud cais i weithio gydag MSF, meddygon heb ffiniau. Yn dilyn cwrs dwys iawn o 2 wythnos gyda MSF yn yr Iseldiroedd, cefais gynnig swydd yng Ngholymbia. Yn 2000, roedd Columbia yn wlad anodd ac roedd yn rhaid i mi sensro fy hun o sgrifennu neu ffonio adre mwyn peidio a dychryn gormod ar y teulu. Roeddwn ni'n gweithio mewn lleoedd gofal iechyd sylfaenol yn ardal wledig Baran Cabermeja, un o'r mannau gwaethaf o ran gwrthdaro rhwng lluoedd y llywodraeth a'r gwahanol grwpiau gerilla. Roedd protocolau diogelwch MSF yng Ngholymbia yn llym. Fel yr oedd rhaid iddynt fod, byddai unrhyw aelod o'r tîm a fyddai'n torri'r rheolau yn cael ei anfon adref ar un waith, gan y gallai ei gweithredoedd beryglu aelodau eraill y tîm. Efallai ei fod braidd yn syndod mae'r swydd roeddwn i'n ei chysau fwyaf oedd mynd i'r banc i dynnu arian i dalu staff lleol. Disgynnodd y dasg hon nawr ar un ohonom ni'r expats, gan fod y gweinyddwyr ar achlysur blaenorol wedi cael ei ddal dan fygythiad gwn gan 2 ddyn ar feic modur, oedd yn amlwg wedi bod yn cydweithio gydag un o weithwyr y banc, a gorchmynnodd un ohonynt i'r llall i saethu oni bai bod yr arian yn cael ei drosglwyddo. Roeddwn i bob amser yn teimlo a byddwn yn sefyll allan yn fwy na pherson o Columbia ac yn teimlo rhyddhad mawr bob tro y byddwn i'n cyrraedd yn ôl yn ddiogel yn y swyddfa.
Yn anffodus, dyma hefyd un o'r tasgau yn fy swydd nesaf yn El Salvador y flwyddyn ganlynol, lle cefais fy anfon i helpu i oruchwylio clinigau iechyd gwledig i gael eu hunan yn ôl ar eu traed ar ôl y ddau ddaeargryn dinistriol yn 2001. Pan gafodd hanner isaf y wlad ei dinistrio bron yn llwyr, roedd gen i gysylltiad personol iawn ar wlad ar ôl byw yno o'r blaen. Achosodd y daeargryn gyntaf dirlithriad enfawr yn rhef Santa Tecla ac fe lwyddodd y tŷ lle roeddwn ni wedi bod yn byw am 6 mis i osgoi'r tunelli o dir a syrthiodd yn sgil y daeargryn. O fewn ychydig droedfeddi yn unig. Teimlais lawer sioc ar ôl hynny ac yn rhedeg yn awtomatig i sefyll o dan ddrws. Wrth deithio amgylch y wlad, yn aml, yr unig rai o'r tai y fyddai'n sefyll fyddai ffrâm y drws pren. Yn fy swydd nesaf gydag MSF, arweiniais dîm o nyrsys a meddygon i drin y frech goch mewn plant yn Sokoto, gogledd Nigeria. Talaith o dirwedd sych heb fawr o wyrni. Pan nes i yn ôl i Gymru mis Mehefin roedd fel pe bawn i wedi bod yn ddall, ac am wythnosau bron methu a chredu mor llachar o wyrdd roedd fy ardal i o Gymru. Roedd Nigeria yn heriol, yn gorfforol ac yn emosiynol, gan deithio hyd at 6 awr y dydd mewn cerbyd heb aircon mewn gres eithafol, 39 gradd centigredd pan gyreiddus a 49 erbyn i mi adael. Roedd yr hinsawdd mor sych fel bron bob tro y byddwn ni'n cyffwrdd ag unrhyw beth byddwn ni'n cael sioc drydan fach. Roedd y lefelau tlodi fel mewn cynifer o wledydd sy'n datblygu yn syfrdanol, bach iawn o ofal iechyd a llygredd agored mewn gwlad gyfoethog, cynhyrchydd olew mwyaf Affrica a'r 6ed mwyaf yn y byd. Aeth llifogydd Beiblaidd Pacistan yn 2010 a mi i ddinas Swcwr, lle roedd miloedd o bobl wledig wedi gorfod ffoi ar ôl colli popeth i'r dyfroedd. Fy nghyfrifoldebau oedd asesu'r nifer o wersylloedd ad hoc oedd wedi codi dros nos ledled y ddinas, ac asesu mynediad at ddŵr, glendid a bwyd, cyflwr iechyd plant ifanc, ac asesu nifer y menywod beichiog. Roedd pobl a oedd eisoes yn dlawd cyn y llifogydd bellach mewn sefyllfa hyd yn oed yn waeth, gyda'r tir fferm dal i fod dan ddŵr misoedd ar ôl y llifogydd. Hefyd, rhedais rhaglen fwydo i blant dan 5 oed gan ddefnyddio clinigau cynfas dros dro mewn sawl ardal o'r ddinas. Roedd yn wirioneddol dorcalonus gweld plant yn llwgu'n llythrennol, yn aml yn waeth yn achos merched, gan fod bwydo'r bechgyn yn cael blaenoriaeth dros unrhyw ferched mewn teulu. Roeddwn i'n ei chael hi'n anodd iawn gorfod gofyn caniatâd gan dad plentyn i'w drosglwyddo i'r ysbyty a redir gan MSF ar gyfer bwydo dwys. Os gwrthododd y tad ganiatâd, yna byddai'r plentyn yn cael ei gondemnio i lwgu. Nid oedd gan y fam unrhyw lais. Ar ôl MSF, penderfynais hyfforddi i fod yn feddyg cwch, offshore medic, a chefai swydd gyda chwmni seismig o Norwy ar batrwm 6 wythnos ar y cwch a 6 adre, gyda chriw o 60. Fi oedd yr unig berson a hyfforddiant meddygol ar fwrdd y llong, a fi oedd yn gyfrifol am iechyd, anghenion lles a meddygol ac unrhyw argyfyngau a allai ddigwydd. Roeddwn ni ar alwad am 24 awr am 6 wythnos gyfan, ac roedd meddwl beth allai ddigwydd cannoedd o filltiroedd o'r tir mewn moroedd garw yn dipyn o straen yn ffodus, yr argyfwng gweithaf a gefais oedd aelod o'r criw yn dioddef stroc, ond fe oroesodd y daith 36 awr yn ôl i'r lan ar ysbyty ym Mecsico. Y fantais bennaf o'r swydd oedd fy mod i'n gallu ymweld â llawer o leoedd diddorol ar fy ffordd adref,
sef Norwy, Mecsico, y Congo, Angola, Uruguay, yr Ariannin, Brasil, Namibia a llawer mwy. A beth dwi wedi ddysgu o fy neithiau? Bod gormod o anghyfiawnder, anghydraddoldeb a llygredd. Fy mod i mor ffodus o fod wedi cael fy ngeni mewn gwlad sydd wedi rhoi iechyd, addysg a chyfleoedd i mi. Bod y byd yn rhyfeddol, yn brydferth ac yn ddiddorol iawn, ac gan mai dyma'r unig gartref sydd gennym, dylem ni ddechrau gofalu'n well amdano.